Jangan lupa like, comment, and subscribe channel YouTube TVRI Bengkulu dan nyalakan lonceng notifikasinya. Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu menyampaikan meskipun belum ada temuan kasus sapi ngorok di awal tahun 2025, namun hewan yang terjangkit masih di angka 998, sedangkan total yang mati dan dipotong paksa sebanyak 300 ekor. Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu mencatat kasus hewan ternak yang masih terjangkit penyakit ngorok tergolong tinggi. Kepala Bidang Kesehatan Hewan dan Masyarakat Veteriner Dinas Peternakan dan Kesehatan Hewan Provinsi Bengkulu, Indah Permatasari mengatakan belum menerima laporan kasus sapi untuk awal tahun 2025. Namun berdasarkan data yang tersimpan, dalam sistem sebanyak 998 ekor hewan ternak yang dinyatakan belum sembuh. Sementara hewan ternak yang mati dan dipotong secara paksa sebanyak 300 ekor. Dirinya menambahkan Kabupaten Bengkulu Selatan menjadi kabupaten tertinggi dengan jumlah kasus terjangkit sebanyak 836. Kemudian disusul Kabupaten Kaur sebanyak 92 kasus, Kota Bengkulu ditemukan 66 kasus, dan Bengkulu Tengah sebanyak 4 kasus. Untuk ketersediaan vaksin sendiri di awal tahun ini, Provinsi Bengkulu menerima intensif dari pemerintah pusat sebanyak 1.200 dosis dan hanya didistribusikan di daerah Muko-Muko, dikarenakan Kabupaten Muko-Muko menjadi salah satu kabupaten dengan kategori zona hijau. Kalau dari laporan kasus ya, nih laporan kasus SE, kita masih update yang Desember kemarin, karena sampai dengan hari ini 2025 belum ada laporan lagi tambahan. Masih terakhir kemarin itu yang mati masih 300, datanya terus yang sakit 998. Nah untuk yang sakit ini juga belum ada laporan tindak lanjut, itu masih sembuh atau sudah sembuh atau masih sakit. Berarti kalau belum ada laporan sembuh berarti ya masih dalam kondisi pelayanan pengobatan. Sementara itu di cuaca yang saat ini tidak menentu, pihaknya mengimbau peternak untuk lebih menjaga kesehatan hewan ternak dan bila perlu dikandangkan. Lucia Mayasari, TVRI Bengkulu melaporkan.